Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Kallpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Pedro Willkapasaqa cuartelmanta lluqsirqamuspa Qusqu llaqtaq huch'uy k'ikllunkunanta purisharqan. José Gabriel Condorcanqui wayna masiwanmi riqsinakurqanku. Paymi willarqan kikin llakiy kawsayninta, imaynatas kay muru urqupi tiyarqan chayta, hinallataq uqpis imaynatas chaqay Qusqu llaqtapi tiyarqan chaytan paykunaqa khuyay kawsayninkuta willanarikunku. Wayqi kay kayllapin karan. Ch'usaq ch'usaq calleyan karan chay uray calle. Qhawachishawanki wawqi. Aqha chhalana wasi. Chaypi ch'akiparsun. Qanta ch'akisisunkichik manachu? Riki ch'akishawan supayataña wawqi. Ah, kay karan kay k'ajullu chaykusan. Kay kay Ari. Waynakuna, waynakuna, hamuychis, hamuychis. Chay kashan Micaela. Harqunkichis. Ñañan. Sumaqllatan kaypi ruwaykushani, hamuychis. Haku wawqi. Haykusunchu? Hayku haykusun. Haykumuychis, haykumuychis. Imaynan kashanki panay? Allillanpuni Imaynalla kashani. kashanki ch'askañawi warmicha. Ah, Allillanpuni kashani. Allin. Kashanchu aqha? Kashan pasqa ashka kashan. Allin qonchusapa. Ah, Ari. qonchontinpuni noqamanqa. Ñuqa Haykuran wawqicha allin. qasallataña munani wawqi. Ay, mamá, haywarimayku allin hatun pacha q'arupi. Ari ari. Yaya, noqaña haywarirqamusaykichis. Kaytaq, kay kash, kay, kay. Ay. Qampaqpis kay kashallantaq. Uhaykuychis. Supay supay. Pasaq sumaqllata Suqupayus wayqi. Suqupayus. Wayqi José. Sumaqllaña kasku manachu waqta munanku wawqi Pedro. Uqtawan chari. Aswanpas kashanpuniraq. Ah, ya. Kay ch'askaña sutin. Chayqa kashanman wawqi. Panay imata sutiykiri? Ch'aska. Ah, ch'aska. Ch'aska. Ya. Panachanchis riki. Qankunari, imata sutiykichis qankunaqtari? Noqaqa kani Killa. Bueno, sutiy Pedro. Pedro kani, Pedro Vilcapasa. Pedro Willkapasa pay. Ñuqataqmi kani panachay José Gabriel Condorcanqui. Ah, kunan noqa uyarisharqanipuni qankunamanta parlaqta. Ah, ya wawqi qhawari Pasaq yachaña sutin. qankunamanta Sutinchista rimashanku. yachaña qhawari wawqi. Ari, Awo. sutillaykista yacharqani, mana anchas riqsirqaykichischu. Ch'akipayus wayqi. Ay, pay. Ch'aki ay, ka. Wayqi. As Kaypi rikuyta yachani Micaelata tapuriswan chayri Ay, ch'askata. wawqi, chaykunallata payqa thawtisin riki. Ch'aska, maytaq Micaelari? Micaelari maytaq? Ah, maytacha rin riki, mana chaykunamanta rimapayawachu wawqi Pedrocha, garay. Manachu rikun? Chayllatachu mashkhashankichis? Maypi Micaelata riksanki? Mana kaypiñachu Micaelaqa mayñama ripun. Mayta Amaya pasan? chayta rimaychu wawqi Pedro. Tungasukata ripun. Ah. Ari. Waqpas kayanqa wawqi. Ay, wayqi, ch'akipayusunchu wayqi. Ay, tay, ujay, mach, macharapushan wawqichanchis Pedrocha. Ama nishutaq macharqunkichischu. Ay, chay haywarimay chay tocanaykita ima tocanata kay chay Ay, pinkillo. wawqi. Wawqi. Tukaykuychis. Ay, panacha, sunquytan suwashawanki ch'askañawi. Mañariway chay pinkilchaykita. Wayqi José qan tukayki, noqataq takiykusaq llaqtay takichata. As pampacharankis macharuniachuna. Ahinatan cuartelmanta lluqsirqamuspaqa Pedro Vilcapasawan hinallataq Tupac Amaruwanqa waykuyunku huk machana wasiman. Chaypitaq mari huk wawawan hinallataq huk munay sipas suyaykamuspa kasharqa. Ichaqa paykunaqa machaykunku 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 hinaspataqa ancha yupayllataña rimanaykukunku imaymana ancha yupa ñawpaqman puririnankupaq. Ichaqa kunanqa machashkallanku imananqankuchari uyarikushkallasunchis. Wayqi, manan noqapaqpas chaninchu. Wayqinchiskunata pananchiskunata waqachinku, pisi uywaqkunata qichunku. Hasta nuqanchispis kamachisqa ruwanchis wayqi José. Chayrayku nuqapis ripusaq, nuqaqpis kanmi tiyanay. Chaqay aylluypi wayqikuna nuqatapis suyashawanmi. Chayqa nuqapis ripusaqmi wayqi. Uyariway wawqi. Wawqi chay Pedro. Niway José wayqi. Wawqinchiskunapaq imatapis ruranchis wawqi. Chaymin ñuqanchispaq llank'ananchis kachkan. Chayqakunaqa wawqi ñuqanchis munanchis qispiyta. Suyunchispi llaqtanchispi wawqi. Charaykun ñuqanchis kunanqa wawqi kallpachakusunchis. Hinapipas wawqi España. Ñapis awqatupaypiña kanku Inglaterrawan wawqi. Inglaterrawan wayqi. Ahinan. Chaykunan qullqiyuq runakunan chaykunan wawqi ancha maqanakushanku. Chaykunata ñuqanchis kunan qhawarinanchis wawqi. Hinaspa ari wawqi sut'ichasunchis wawqi chay. Wayqi, kay pisi unchaykunamantaqa kaykunaqa q'alanmi tijranan. Mana ahinallaqa kanmanchu. Nuqataqa umaytaña wasapawanku. Nuqanchisqa aswanpas wayqi yachaqanchisñamari. Pisillatapis yachaqanchisña. Wakin wayqanchiskunaqa manaraq. Chayqa ayllunchiskunaman kutispaqa nuqanchischa paykunataqa. Riki wayqi. Sutinta chaninchashanki wawqi. Allinmi kashan chay rimasqayki. Chaymanmi ñuqamanpas riki anchata sunquyta llallarichiwanki kunan p'unchay chay rimasqaykiwan wawqi. Willkapasa. Ama qunqankichu chayta. Ichaqa pisimanta pisi ñawpaqman puririsunchis. Manam pipas maypas ñuqanchistaqa tatichiwasunchischu wawqi. Ari wayqi José Gabriel. Qanchirisunchis kay suyunchispi. Achaymin chaytan ruwananchis maqanakuspa kay awqakunata kay map'a runakunata tukuchinanchis llaqtanchispi suyunchispi wawqi. Ari wayqi José Gabriel kunukanki. Hinallataq wawqi yuyankichu. Unay pachakunan taytanchiskuna. Paykunan ancha hatunta puririqku ancha musquypi sut'itariq kaqku wawqi. Yuyankichu manachu wawqi. Aqnapunin wayqi. Wayqi nuqawanqa tupananchis kamaña. Ama manchaychu wawqi. Qanwanqa waynakuna tata apukuna puririchun. Manachu P'unchamanta p'unchay. kashankichis. Ripullawaqchisñachari. Ay, ch'aska. Amaya Pedro, Pedro, ama machankichu wawqi. Ama. Tupananchis kama Pedro. Tupananchis kama wayqi. Machasqapuniña kashankichis. Purillaychisña. Tayta apukunan qanta. Ñuqa ripusunchis wawqi. Purichunki allin ñanta. Purisunchis wawqi. Tupananchis kama. Tupananchis kama. Ch'aska. Amaña umaykita q'unchinchisaykichu. Ripullasakuña. Ima nisaqtaq Micaelata. Ama chaykunamanta rimapayawaychu panay. Pedropaqsi maskanku ñañaykita nispa nipuwanki nuqapaqa. Qamari José. Nuqaña nisaq. Tupananchis kama. Tupananchis kama. Tupananchis kama. Potosí quri llank'ana t'uqupiqa sapa p'unchaypis kikillanpuni kashkarqan. Pampan laruntaqa unu pashaqta lluqsiramushkarqan. Aqllataq chayqa kay kinrayninkunamantapas sut'umushkarqan unuqa. Tukuy mayqinkunachus chay t'uqu ukhupiqa kaqkunaqa chirimantapas hinallataq kay antorcha nisqa chay hatun k'anchaywan purisharqanku paykunaqa. Hina carretilla, hina picukuna, sinsilkunapi takaspa takaspa hawalaruchqaniqman quritaqa hurqumushkarqanku. Wakinkunataq cintura nanaymanta k'uñuytapas manaraqmi atirqankuchu. Kay t'uqmanta imayllamantapas lluqsisaqpuni. Hunt'akuña mit'api llank'anay. Imaynacha tarikun waway, warmi, wasi, llaqtay. Imalla kayqa. Chaypis kunan p'unchay llank'anay ña tukukushkan. ¡Ea! ¡Indio! ¡Usqhayta llank'ay! Imatataq chaypi sayashanki? Llank'achkani, llank'achkani. Yaraqay hap'imuwan. Kukaypis mana kanchu. Ay, hayk'aqlla warmiypis hamunqa. Tukuy mayqinkunachus hawa chiqaniqman lluqsiqkunallami huk chikan intitaqa rikurqanku. Mayqinkunachus sinsilwan takaspa t'uqukupi kasharqanku paykunaqa manañam chayqa intitapas rikurqankuñachu. Chay t'uqukupiqa sinsilpaq takasqanllan uyarikurqan takiykuna hina. Cleto Willkapasa hina achka qhichwakuna Potosí quri llank'ana t'uqupiqa ch'inlla llank'asharqanku. Hinallataq ñak'arirqanku manam imatapas nirqankuchu kapataskunamanqa imaynanawan nispapas. ¡Indiokuna! ¡Usqhayta lluqsiychis! Pedro Willkapasaqa cuartelmanta lluqsirqamuspa Qusqu llaqtaq huch'uy k'ikllunkunanta purisharqan. Hinaspataq Saqsaywaman nisqa urqu pataman siqarquspa chaypi huk hatun rumi patapi tiyarikuspa tukuy chiqaniqman qhawarin. Chaykama intiqa urqu kinraytaña chinkayapusharqan. Imataq kayri? Imaynataq tataynkakunari kay chikachaq rumikunatari pirqarirqan? Imayna kallpasapan karqanku? Kay chikachaq mama urqu hinaraqma kaykunaqa. Ikiraqmi chay p'unchawkunapi kawsayman karqan tataynkakunawan kay hina nuqapas ruwanaypaq. Hinaspataq Moro urqu aylluta sinchita yuyarichirqan kay sultarumanqa Juana mamanman, hinallataq Urupicha sullk'anman, kaqllataq taytanmanpas maypicha nisparaq. Hinallataq sunqu nanayta tiyakuspa, q'ala kay kawsayninta yuyarispa, Moro urquman yuyarispa, qasqan Saqsaywaman urqu patapi payqa tiyashkan. Manaraq Apu Saqsaywamanpaq chakinman saruykushaspaymi haywarisaq kay kinsa k'intullatapas maytaqri. Kayllatacha llama untullapis tarikuqchu kasqa kay Qusqu llaqtapiqa kayllatachari haywarisaq. A ver. Apu Saqsaywaman, Tata Inti, tukuy sunquypaq chawpinmantan kay kinsa k'intullata haywarimuykichis. Qankunapaqmi allinta thaskirinaypaq. Apu Saqsaywaman. Tata Inti, hinallataq Mama Killa. Qankunapaqmi tukuy sunquymantapacha kayllata chaskiykuwaychis. Hinallataq nuqamanta khuyariwaychis. Chaqay Saqsaywaman urqu patapiqa kay wayqinchisqa qunqur chakin sayashkan. Chay hatun mañarikuyta tukuykuchispa Pedro waynaqa umanqa munaytaraqmi k'ancharirqan. Urqu patamanta mama killapis k'anchamushkanman hinataraqmi pashaq hatun munakuywanmi yayamantaqa mañarikurqan. Kay apu awchunchisman, kay apu urqukunaman mañarikuspan umantaqa k'ancharichirqanraq. Apu Saqsaywaman, manaraq qanchimanta qullaman tashkirishaspaymi, manaraq muru urquman chayashaspaymi tapurikuni. Yaw Tata Inka, mankukapaq pachakuti Atahualpa, iman pasarqun tawantin suyuwan, mayqin yaraqasqa alqun atajarqun, kallpata yachayta atiyta qurimuway, Tata Intiq chawpinta. Kawsayninta puriyninta llaqtayman kutichinaypaq. Kay yaraqaru yawarchunqa alqukuna españolkunan. P'unchaymanta p'unchaymi hunt'aykamushanku. Indiokunaq yawar hump'inwan kawsaspankun qhari qhariraq purishanku. Atuqta hinan haywisaq, chiyata hinan ch'inqasaq. Manan kallpaytaqa pipas llalliyta atinqachu. Pumamanmi tukusaq. Qhasqunta llik'ispaymi sunqunta aysasaq. Allqumanmi qarasaq. Chaqay Qusqu llaqtapi wayqinchis Pedro Vilcapasaqa ancha munakuy sunquwanmi yachaqaykushkarqan kay Moro Urqu laruman kutimunanpaq. Tayta Inkakuna, sunqururuypaq chawpinmantan kay sumaq munasqa waqay takillayta tukayamusaq chaskiykuwaychis qankunapaq. Tata Inti, saqsay waman, Tayta Inkakuna, Manco Cápac, Mama Uqllu, maypin kashankichis, kay wawaykismi chakiykisman hamuni, chaskiriwaychis, Tata Inti kanchayniykita quriway, allin allin sarunaypaq. Hinallataq tayta Inkakuna, pusariwaychis sarusqaykisman sarunaypaq. Kay wawaykismi chakiykisman churakamuni. Uspalay. Chaykamataq mama Juanaqa Azángaro llaqtapi corregidorpaq wasinpi sapa p'unchay mikhuyta wayk'ushkarqan. Hina fiestakunapi, hina waqasqa llaqta kamachiq autoridadkunapaq, kikillantaq wasikunatapis pichashallarqantaq. Chaywanmi corregidorman urpicha ususin paqarimusqanmanta impuesto nisqata hunt'apushkarqan. Mana hinaqa wañuchisqapis mana chaytaq mari maqasqapis tarikunmanmi mana impuestota pagankuman karqan hinaqa. Hinaspaqa payqa llank'ashkan chay wasi ukhupi. Mama, yaqachun hamushanku viajekuna, yaqachuna kanman turay. Papaypi anchun yaqa hamushanku. Ay, Dios tatituy, imallataq kayri. Wawaykunan kay p'unchaykunapi manañapuni kayqa. Payañapuni, kutipunipis sinchitapuni. Llakikuni waway. Mana mamitay mikhunkichu. Turay mikhusqanmanta pacha mana imatapas mikhuykunkichu. Chaytaq ari waway. Juana, chaypichu kashanki. Waqmanta hamushan chay Loqhe Diego, imatachu munashan. Ay, ima nispataq hamunri? Imatataq munan chayri? Kayllapi waway kashay. Colerachikuchun hamush mamitay. Juana! Kayllapi waway qhipakuy noqa phawasaq noqaña paywan rimarqamusaq. Imatapunitaq munan? Hinallatapuni hamun. Kay phiñachiwanñapuni imatataq munan? Ima nispacha hamun? Kayllapi waway kashanki. Ya mamitay. Juana! Hay. Churayki pero kutimunñachu? Mana imapis kutimunraqchu tatay. Ah, mana pañachu kutimunqachu. Astawanpis amaña kutimunmanchu, may allincha kanman. Ay, imaynataq chaytari ninkiri? Wiraqocha Diego, wiraqocha corregidor kaypi kashan. Estás coqueteando con el cacique Diego. Man. Haz tus cosas. Ya wiraqocha, noqaña risaq wayk'ukuna wasita. Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.